nka societe yasubiriye Global Contec. Global Contec amasezerano nayo twarayahagaritse. Nta contrat bufitaniye n'ubundi muntu n'umwe. Abaporisi biwacu barashoboye. Nibo bariko barabikora guhera mu mwaka wa 2021 nibo bariko barabikora. Nibo nkatazi zose ubona zisohoka nta wundi muntu ayikora. Gusa aho tugira twagize akabazo nuwahora aduha uturivre tujya rutabo duca dukorera kugira dutange nkatasi kwinsiga nibo naho nyene hacimwe abakomisiyoneri hagati ikagorana mugabo uno munsi twaronse undi muntu azoziduha kandi ku giciro novuga taruhishije kuko abakomisiyoneri n'ubundi baca bacamwe bakatujyandi mafaranga mugabo no baremesha ubuhinga bwo gukora amapassport amarecepase n'ibindi byose abaporisi biwacu barabufise barafise bikwiye nta yindi societe bizosubira guhikora uko Contec yakoze nivyo twatanguranye turakorana mugo twasanze harimo amahinyu menshi cyane kandi na Contrat yarahetse